Bagcotshwa bala ekhaya, haleluya. Nalabanye bazalwane, haleluya. Egameni likaJesu labagcotshwa uNkulunkulu, amen. Ngibingelele bobabe lokhethekile. Egameni likaJesu, haleluya. Ngiyabingelela tinhloko, haleluya. Siyatithoba bazalwane, haleluya. Uma kunetinhloko bazalwane siyabona ukuthi netinhloko tiyati ukuthi inhloko yato uNkulunkulu. Haleluya. UJesu Kristu uqobo lwakhe, haleluya. Ngiyabingelela bogalaza, haleluya, timbokodo. Egameni likaJesu ekuseni, egameni elinemandla, haleluya. Ngiyabingelela bazalwane, iyouth egameni likaJesu. Lithi livi laNkulunkulu nalabasha bayahamba bawe ngenxa yokukhathala endleleni, kodwa labo labathembe yena bagijima amandla angaphelelwa, baphakame njengekhosi. Haleluya, amen. Bazalwane, bingelele iSunday school egameni likaJesu. Uthi Jesu langavumelani bantwana bete kimi, ngoba abantwana bankulu labancane basaniswa nelizulu. Haleluya, amen. Bazalwane, ngimile ngisasindisiwe, ngiyamthanda Jesu, angikamboni lofana naye. Haleluya. Athi umhlabeleli, angimboni omunye ofanana noJesu empilweni yami, uyabusa. Haleluya, haleluya, amen. Bazalwane, uma bekuye ngami bengase sifunze bese mfundisi uyathandaza simunye. Jesu ngibona sekuphelele. Haleluya. Kodwa kunento nje lencane lengangithatha isikhathi leside. Haleluya. uNkulunkulu afuna kuyikhuluma ekuseni kuthi kulesikhathi siphila kuso, kulesikhathi lesikuso nyalo, ngathi sitha sihlasela bandla. Haleluya. Uma lo ngdziniwe. Haleluya. Ibandla kwangazuthi abantu baNkulunkulu baphelelwa amandla, labanye endleleni ithando seliphelile, leshisakalelo nje kukhona uNkulunkulu kuletinsuku ngathi ihamba iyancipha. Lo moya nje kumkhona uNkulunkulu asikhoni ngoba sebandleni kuphela, nasekhaya ukhona khona uyamkhona uNkulunkulu, but kulamalanga sokuthandaza uyancipha. Amati konakalanga ngathi kulamalanga bazalwane ufika kuyancipha, but ekuseni ngitene khambi, athi umhlabeleli ngilelo khambi. Haleluya. Elaphalala eGolgotha, ngitene khambi, hambi nalikuJesu sengitene khambi lapha moya lapha inyama lapha inhliziyo lapha ezindla. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bazalwane, sifuna ihlabelelo 51 verse 10 na 11. Amen. Sifuna ihlabelelo. Sithi babe ekuseni unguJehova, emini unguJehova, awuguquki. Hallelujah. Hallelujah. Sifunza lelo bese bazalwane sivule na John 4, sifunze verse 24. Lebamtholile bamsifunzela Dihlabelelo 51 verse 10 bese siya na John. uNkulunkulu udala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse oqinileyo phakathi kwami. Jesus. Ungangilahli ebusweni bakho, ungangimuki umoya wakho ongcwele. Amen. Sesifunza John chapter 4, sifunze 24. Take moya. Hoy. Twele. Yesu. Baba. Mwana. ngeqiniso. Amen. Amen. Babe ibusisa livi lakho in Jesus name amen. Hallelujah. uNkulunkulu ungumoya nalabo labamkhondako bafanele kumkhonda ngamoya nangeqiniso. Hallelujah. SiDavide hawu uNkulunkulu. Dala kimi inhlitiyo lehlantekile. Uvuselele kimi umoya wekulunga. Ungangixosha ebusweni bakho. Ungangemuki moya wakho longcwele. Ngishilo ngasekuphela thando. Ngathi bazalwane sekunaloko. Haleluya. Batekuseni kulamalanga kunelive lelikuhluphako. uNkulunkulu sokhulume kaningi sinangivuka ngive le voice ithi dala kimi inhliziyo lehlantekile uvuselele moya kulunga. Haleluya. Ungangisusa embusweni wakho, ungawususa umoya wakho longcwele kimi. Haleluya. Dala inhliziyo lehlantekile. Nawuthi dala inhliziyo lehlantekile kuvuka umhlabelela umbabala wonke awungcolisi umoya wami ngihlande kuwo namhlanje. Haleluya. Mathi ngenze Nkosi ngibe ngcwele ube mhlophe enhliziyweni. Haleluya. Sitha sithe Nkosi mathando. Sitha sithe lekubulala bazalwane. Bathi ekuseni Nkosi babe dala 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 lona loyo. Inhliziyo lehlantekile. Inhliziyo lenethando. Haleluya. Hayi inhliziyo yamagugu. Haleluya. Ngenze Nkosi ngibe ngcwele. Hlala enhliziyweni yami. Haleluya. Kunalokho nje ekuseni hlala enhliziyweni yami. Hlala enhliziyweni yami. Kona siyashathwa bazalwane. Kona siyabukulwa day and night. But babe hlala enhliziyweni yami. Haleluya. Haleluya enhliziyweni yami. Hlala enhliziyweni yami. Oh Jesu. Sathane vele utele lokho. Ukusela kuntontotshotha. Uma nje uzotiva uphela amandla, uze ngahleli yokhona ungayishiya. Bathi babe, dala dala. Dala enhliziyweni yami. Vuselela makulunga. Vuselela umoya wakho. Babe ngiyadada ibihle. Kuthi mina ngimuntu wemthatho mina. Dala dala. Haleluya. Haleluya. Utelwa nje kutokini. Umoya ufuna kucima. Unemoya confuse kulezi nsuku. Nakugcina umatati. Ubona ngathi lokungcono kungcono kusikithi ibulale. Hayi babe. Nakufika lo moya. Dala enhlitiyweni yami. Vuselela moya wokulunga. Ungawususa umoya wakho longcwele kimi. Oh Jesus. Dala. Oh Jesus. Dala. Hallelujah. Usutisho na uthi mina kahle kahle mina ngisisoni mina. Lo muntu uNkulunkulu awumvusa. Hallelujah. Sisuke sivuswa. Umuntu inikela usindiswa. Usuke uvuswa. Haleluya. Uvusa umuntu. Haleluya. Uvuka umuntu omusha. Lo muntu ovuka lomusha awusasuye wena. Awusasuye wena. Oh Jesus. Haleluya. But ekuseni ngiyomemetela ukuthi ngivuselele ekhulu. Haleluya. Ngiyomemetela kudaleka tindoda kamoya. Kudaleka tindoda kamoya. Tinto letihambele tihambe tiyashabalala. Lo mlilo lobo ufa. Phela kahle kahle hayi bo asambi ngiyakubona. Samba ngiyakholwa. Samba ngiyakholwa. Bayiseke nyalo. Ngathi nje timoto ngesetinyama. Sithosithela umoya wakho babe. Lwengcwele phezu kwabantwana bakho. Usa wakho umsebenzi. Iphathaswe igama lakho. Uma sifunza lelizwi lapha kuJohane. Lithi simkhonze lithi uNkulunkulu ufanele simkhonze ngamoya nangeqiniso. Asikhoni ngemanga, asikhoni nge-experience, asikhoni ngetiphiwo la. Sikhona. Vele cobo lwakhe. Uthi ukhuluma ngaZakariya. Uthi ugqoke lo muntu wakho lokhonako sowugqoke ingubo letingcolile. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Sitho sidala ekuseni. Thumela ingelosi uNkulunkulu ifike yemkhumula imbhathisa letihlobile. Hallelujah. Hallelujah. Amen bazalwane. Ufuna abantu abakhona ngamoya. Bamkhone ngeqiniso. Lithi laNkulunkulu mfundisi. Uthi uma encwadini yemsebenzi yabapostoli incwadi ya-Acts uthi uma moya uthi Jesu uma moya longcwele sekafikile kimi ngidogwaniswa ngemandla. Haleluya. Emandla kakhona moya uNkulunkulu ungekho. Letinto tiyahambisana. Uma moya waNkulunkulu sowufikile lo moya longcwele ngidogwaniswa ngemandla. Haleluya. Uthi Johane uyeda longabhabhadisi ngemanti njengami lobhabhadisa ngemlilo wemoya oyingcwele. Ekuseni sitothi baphe umhla wakho umsebenzi libatshazwe igama lakho. Hallelujah. Oh Jesus. Isibe bahlele ekamereni ngilelinye iduvu Hey. ngesuku lePentecost baphuzi baJesu bahlangene ngoba lenzelo yokuhlangana kaNkulunkulu ngamoya nangeqiniso kuba khona into leyintekako uthatha from one level to another level ithi nabathuka kwehla kwamoya ongcwele ukuphuza lehloko lithi kwehla kwamoya ongcwele lithi bebahleli bangetulu bafuthi baJesu lithi moya uNkulunkulu wehla uyintehlekele Jesu ngemlilo ilona lo wagcwaliswa ngemandla. Hallelujah. Hayi, hayi siyidinga siyamdinga Jesu. Siyadinga hayi buyelani asibuyeleni kuma-position. Asibuyeleni kuma-position. Asibuyeleni kuma-position. Uyadada intsaba ukuthi wayigibela kayingaki ngenyanga. Buyela position yakho. Jesus. Hallelujah. Lithi lona lo wagcwaliswa. Lithi laNkulunkulu masifunza ethi lelibandla belithi malihlangene sekuqedwe kufundiswa. Ibandla leqiniso, ibandla lebelingabukelani phansi, lize bathengisa ngetimbo tabo. Bafike balethe imali yaNkulunkulu phambi kwaNkulunkulu. Kuye ngokuthi umuntu uswelani. Lisingaqeda kukhonta uNkulunkulu lelo lelibizo ligcwaliswe ngemandla. Hallelujah. Hallelujah. Vusa Nkosi. Vusa Moya Ngcwele. Vusa wakho umsebenzi. Vusa umoya wakho. Vusa umoya wakho emakhaya. Avuka umoya waNkulunkulu. Avuka umoya waNkulunkulu kithi badali. Haleluya. Lento into ehlela nakulabasha. Nalabasha bethu. Akuvuka umoya waNkulunkulu. Labasidala babuhlikiwe. Vuselela umoya wokulunga. Oh Jesus. Vuselela umoya wokulunga. Oh Jesus. Vuselela umoya wokulunga. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Vuselela umoya wokulunga. Amen bazalwane. Oh Jesus. Vuselela umoya wokulunga. Lamadoda ahlelelwa. Lamadoda wathiya nini anikhonti lo nkulunkulu esimkhontayo. Anisikhonti lesithixo saNebuchadnezzar. Hallelujah. Ahlelelwa. Wabasa umlilo. Kuthiwa sifaka nabantu abangasikhothameli. Hallelujah. Ngicabanga nabo Abednego nabo Shadrach nabo Meshach bebakhonta ngamoya nangeliqiniso. Bathi laba bangasabasiva kahle. Laba bangasabasiva kahle. Sifuna kubasa kenyalo. Bathi nabawuva bawuvukusha. Awubasa waba ngayi-7. Kanti abantu usibehlisa izulu. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Umhlabelela sinoma ungawubasa lo mlilo. Kodwa ngeke sikhothane. Noma ungawuphisa ngasikhombisa. Kodwa ngeke sikhothane. Hallelujah. Bebaphakathi emlilweni, barejoice emlilweni ngoba bahlangane naNkulunkulu longumlilo. Abantu labazokhona ngamoya nangeqiniso, abantu labafati, abantu labomake, kuthi la siyakhona litshe solikhiphela ngubani. Live laNkulunkulu besekuseni, but bayabagijima namafutha abo. Haleluya, haleluya. Bazalwane barepresenta buthathu bemzulu. OMariya labathathu barepresenta besizulu, bathi nabafika ethuneni bathola litshe liginiwe, bathola litshe liginiwe. Siyotibita kuthi nje siyoyintani ngoba vele kuvalile. Oh Jesu. Haleluya. Singela abantu engikhona. Ngamoya ngeqiniso. Haleluya. Haleluya. Amen bazalwane. Haleluya. Ungaza abavuse lona loyo. Umoya wakhe. Umoya waNkulunkulu. Umoya wokunakekela kwakhe yedwa. Umoya wokunakekela newalabanye. Ngoba umona moya waNkulunkulu. Uthi Jesu yena ngishiya namoya ngcwele. Nguye lotolifundisa. Haleluya, nguye umeluleki. Uma ngabe ngafunakala uye ngala, utothi hayi ngala, siya ngala. Haleluya. Amen bazalwane. Akasayini contract. Uthi bazalwane la isonweni ntokinethume 3 yabomake. Sithi ngabomake la kutovuka moya wakhe. Bathi nathi siyajoyina lokudinga. Sifuna kudingela uNkulunkulu. Sifuna kusebenzela uNkulunkulu. Singabomake. Haleluya. Siyabadinga abafana nabantoma. Athi mina ngithi ngidedicate ukuthi nje ngiyamthandazela libandla. Lesikhathi wena uthandazela libandla. Jehova unaka abantu bakho. Jehova unaka indzaba takho. Hayi siyabadinga bobabe. Oh Jesus. Hayi ngiyasithanda nespirit la ngisibonako lamalanga. Hallelujah. Ngiyawuthanda nje lo moya wokubambisana. Haleluya. Yangiwubonile. Ngawubona kulabancane nalabadzala. Ngawubona kubomama, ngawubona kubobaba. Haleluya. Sika lowo moya. Haleluya. Sidinga lowo moya. Sidinga lamandla. Haleluya. Amen bazalwane. Asikhonzi ngoba sinesontweni kuphela. Siyawudinga moya. Sizawubuyiselwa moya wenhlonipho. Hallelujah. Moya wenhlonipho. Haleluya. Le ngicela ukuthi simsabe uNkulunkulu. Angiboni ukuthi ungamsaba uNkulunkulu noma ungamkhonti ngamoya nangeqiniso. Haleluya. Hallelujah. Siyawudinga lo moya. Awubuyiselwe lo moya loyo. Lo moya wokunakekelana. Hayi wokunakekela mzalwane wakini ukhonza ngekuphela. Nabomakhelwane wakho. Nalabo longakhonzi nabo. Haleluya. Akuvuke leshisakalelo. Athi Davide njengendluzele yomela amanzi. Kanjalo umoya wami sidinga lokho. Wayaphi lo moya usilele isisuso sekhaya. Uvunayisela tinyawo. Uthi hayi ngahle sebaqalile bayathandaza. Uthi hayi sekubaleke angifuni ukuthi nabathi ameni. Ngibe ngekho phakathi endlini yaNkulunkulu. Oh Jesus. Hallelujah. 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 Sika nomoya loyo. Hallelujah. Lo moya weshisakalela. Lo moya waNkulunkulu. Lo moya welithando. Lo moya ukuthi noma ngaboniwe mara wena Nkosi yami udlule ngoba ungumntwana waNkulunkulu. Wena watinikela uNkulunkulu awuhlale emveni. Wena uhlali wamagubu. Ngoba sesengafuka libandla lenjalo. Hallelujah. Uvuke abantu abasha nje labanjalo. Haleluya. Uvuke abantu abasha nje basi le nyanga le yekelani kwethu esontweni kwethu. Siyakhina senza konke. Kuvuke abantu abasha nje bathi mama ikuzana mama siphekela mana ethi inyanga nithi. Ngicela mama upheke mina. Siyawudinga nomoya. Siyawudinga nomoya obobe badali nabantwana labantwana bethu abafani. Njengoba nani ningafani. Yabazalwane bantwana bethu abafani. Mina kunesimo lengangiso. Umthazi ungahage kulokhu angiko. uNkulunkulu kulona lo isinangamdala kube nepurpose. Khuluma mfundisi ukhuluma ngepurpose itolo. Haleluya. Ngilona lo kunenjongo. Hallelujah. Kunenjongo. Compare umntwana wakho nalabanye abantwana. uNkulunkulu ngathi angavusa lowo moya. Qala kimi inhliziyo lehlanzekile. Uvuselele moya kulunga. Haleluya. Lo moya kulunga hayi ukuthi uba khona nathamba kahle tonke tinto. Haleluya. Lamadoda aboshwa. Lizaboshelwa ukuthi zemzem tetigode ejele. Haleluya. Bawubopha bawubophisisa. Mara ngoba lento beyikhona iphila phakathi kubo. Bavakala bamdumisa khona ejele. Bathi ngiyabona bazalwane, bathi thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho khona la ejele, vusa wakho umsebenzi, liphatshazwe igama lakho. Oh Jesus. Khona la ejele, khona la isimeni, umlomo wakho awungavaleki. Oh Jesus. Vusa, vusa babe, vusa umoya wakho longcwele. Haleluya. Kusithe nakudunyiswa la ngepha ngathi ngafundwa livi, siphume sibuke sihambe ngoba sekuphelele ekuseni kunalongo. Vuselela umoya kulunga, hlale babe inhlitiyo imacufu. Oh Jesus. Hlale inhlitiyo yamoshakala, simhlabele ngipholise emanceba. Haleluya. Hlale inhlitiyo, vuselela moya kulunga, vuselela babethando, vuselela amandla lamasha. Uma ngabe akhona munye basinkosi kimi, konke besikufana nengasanandzaba nalutho. Vuselela moya wakho, vuselela umoya wakho. Oh Jesus. Hlamba inhliziyo, ungawucimi babe umoya wakho longcwele. Angake ume wethuka umbuyo wami, angeke ngikhuluma mahala kuleli live leselimosheke so. Oh Jesus. Kuleli live leli lisidi ngasawubona njani make sesiyadlulana ngasidilwana, but Jehova bekangeke yini ekuseni uthi babe vuselela unaloyo bazalwane umphe kwakhe kunelikhona uNkulunkulu lakube babe vuselela ekuseni, vuselela, vuselela, vuselela.